Chung biphuh sai nai khe biphuh ri nai. Bodei ma kau rao samo rao, abo no chung lugo proja rao pho ta thai, abo no hing do chung para wo sikhla joaing ong ye tongnai rao pho, chung Tipra Motha khenai rao pho khe di, kau kroi Tipra Motha pho ang sa ou khe di, aini takhu Reang bukti rao, Bru jati rao, Tipra Motha khe di, are pho chini mma ni kau le nang ou, abo nang ou no ba brekhe mma ni kau saimo right time ya hingmo no, no sikhla BA, MA porinai rao, Bru snungnai mthoh rao pho sa sa di. Chini kau right time ya hingnai brouh no bung no question arise khe di. Mang ni birudhi khe phi brouh tong ye bung. Biphuh sanai tak saya khe CPM sorkar phai phuh de sanai, ba Congress phai phuh de sanai, biphuh sanai. Akhe bo ye phai ou. Tini, chini mannang MLA Ranjit Kumar Debbarma. Bo kau samo ba chung no karai khong ye tini mphang khe ta khinai rao, pondri damai pheh ye khinai rao hing ye chung no hing yag pho ba. Chung no bsa jora tma khe hingchu ja phi mi bung ba keha MLA keha bidhayok ongphi tongmo zaga ba. Chung no ba sihso khe hingphimo ni klái phai ou. Abo no chouh sa sung nai ja ang no. Duti poidari kaya, chung kai ou Bru rao, chini ksung ksung chini mchemchu chu tongmung chung kai ou. Chung duti poidari kai ja mi pho, being no lutpat khe chung chámo kroi kho, being chung khe suja, being kau samo khe kau samo chung khna ou, being thanng khe chung thanng ou, phai di train kasaolai ra na khe chung train kasaolai ou, hathái kasaolai khe chung hathái kasaolai ou, chung duti kai ou, risa kai ou, rnai kai ou, himba being no chung onnai otochar oporadh khe, being ni mma ni kau saimo rao no objection khemo kroi kho, being ni kaimung chumung tui ye chung, being no illegal khe chung use khemo kroi kho chung Bru jati rao. Chung oporadh khemo kroi kho, sihkho mangkho ong ye chung chámo kroi kho, being zaga jomi no onnai otochar khe ye chung sihmo kroi kho, being ni maithai maimar no chung sihmo kroi kho khe buktui zaga nung oporadh ong mi nung Ranjit Debbarma chung duti kaimo oporadh ong tong de, hing khe nrao pho duti ta kai nrao jati khe duti kai ya. He? Bo Kharsi puja wo, Kharsi puja ang sanai bung sa ba. Kharsi puja pho khe chini takhu Tripuri rao khe ou. Kharsi puja khe brao duti kai ya. He? Pondri damai phehnai rao hing yagmo chung no khe, chini Bru bsa no khe. Hai, hing khe brao pho pondri damai pheh ya de Kharsi puja khe khe khemle okchai rao. Abo ma abo 14 debota ta tang de bukhrouh, 14 khan de tang de risa bai khe kha ye ong phuh ba duti puidri kaim le. Hing khe ba Reang rao no maha duti puidri kai tongnaima pheh tongnaima nrao pho ta kai di, nrao pho kaim le khe. Bodei khe sani khe kau no phikhlai phisa samai arpho bodei ma kau rao, u chrai ha rao haching thum ni khe bahlai ye chung sam pho no mchu ya. Bura ong tongmo bodei ma kau rao ta sa thu please. Ang sa ou bodei ma kau rao sam pho mchu ya. Mami, kau ang phai yo chini mma mpha ni soman se, chung ang pho no respect ri ou. Chini bo, tma hing nai, MLA Ranjit Kumar, chini mannang no respect ri ou, chung chini mma mpha ni soman se. Bung no bodei khe kau sanai hing ye choung ye lamai ya jibon no. Chini mma mpha ni soman se bung. Lekha no keha mai se bung BA MA pass ong tong khe. Omo ni bsing se chini Bru no ba kma mi asi hi, bung asi hi, chung no asi hi, mane kma hing nai. Bo ar khe sa khe bini kau khna tho, abo chini sa Ranjit achu soman se, apa soman se, bung bo khe, bo bung akhe kau sa khe khna tho khna di. Jokhon te Bru hing de khna ha, tma hing de khna, bo interview lanai ha sung phuh wo, abo chini sa Ranjit, Domna Ranjit bung kau sa, bodei khe kau sa. Takhu bodei ma kau rao, asuh bodei ma Bru de Reang de tui ye, no bodei khe confuse ta onglai di, ba media dei khe khupo channel rao ta tuilai di. Mano dao tong, Reang no Bru, je brao ni recognize le Reang no recognize ong, are pho Bru no no Reang hing yag ou, Reang no no Bru hing yag ou, are mi no doubt se, Bru no Reang, Reang no Bru hing ye bo kau sa khe chung Bru rao pho kokhono bini bo ta wo chung nung bai ang kau salai mi chung discussion khe pho nang ya chung, kau no phikhlai phisa khe chung sanai pho nang ya. Khe bung keha houhgra ong tong ye bodei ma kau kthamo kau mami samai yang phi bung? Mami samai yang phi? Abo no prosno khe. Ma bo ye kong keha bidhayok ongphi tong ye. Keha chini mma mpha mchoi mchini soman ongphi tong ye. Bung kthamo kau no tinang phi mi ya mani. Chini pondri damai phehnaima no le vote rimai ya. Tini skop hing ya mano, mphang wo khini mano khe rimai ya hing phi tong le. Tar mane all Bru no hing tong se. And Tripura, and Mizoram, Assam tongnai Bru no. Hing khe bini mote le. Abo nung Motha khe, abo chini Bru ta Motha khe nai rao pho hing se ha, abo chung kha nang ou, chung kha sathai Bru jati rao pho ang kre khe kau. Nung Ranjit Debbarma sa, mung kai no ma sanai ha. Nung Reang rao no point ri kainai, tma kainai hing nung pho kok tora suh ta sa kho di. Without Reang rao ni vote kroi mani bo Damsor bai Dosda le ta Motha wo, Motha, Motha wo chung rajotto khe si pho. Boro wo chosma ye nung kok tor samai ya kho. Reang rao ni vote kroi khe sa tikna kho se. Abo mi without Reang poidri phehnai rao, duti khrang kainai rao ni vote sara, nung pho kwplai ong mai ya kho, raja ong mai ya kho. Tikna ong di nung pho. Bodei ma kau ta sa di asuh. Ang sa ou. Abo no ang phai ou. Tma hing khe bubagra tuimo le kaham se. Bubagra no chung hamya pho hing ya. Tini pho kaham, skang wo pho kaham. Bubagra no ang bahut, bahut ang salute pho ri ou, ba kaham pho hing ou. Taoh pho bung kaham, skang wo pho kaham. Tma hing khe bini yagra yaksi tuinai rao bang wo se kaham ya. Tripura rajyo wo thik bodei no.